Gue yakin nih pasti dimakan si Ketut nih. Kan dulu tuh. Bang, mana ini katanya ada si TB. Coba gue cari dulu ya. B, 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 B. Si, nyari si TB di kolong. Mana ada si TB? Emangnya si TB tikus apa? Takutnya dia di kolong lagi nguping doang nih. Iya juga sih. Bang. Hah? Apaan ini? Coba buka dah. Tahu, coba gue buka dulu. Petis nih. Ih, petis ya? Iya. Bang, punya siapa ini petis? Nggak tahu dah, makan aja nih mah. Sih, jangan dimakan-makan aja, ntar punya orang kalau kenapa-napa gimana? Udah ayah tuh masih seger tuh, pulang aja tuh. Iya, lumayan. Seger kayak anis.